timbo anemono sensemelia ya force yose tugumabweri tukolie Gro Francis Ogola amuna abande kyando sire kumabwabo ni gobo na magomba gendreto kotumwa senka ya nyagusira nikocinga kyeche kurasirongoro gusiye kyombekelikia abagusi council ose kyombekia abagusi culture development batumire ngora yabo gochi ya senkeyo kubatikano basikano yokolekanete lituko ligoro ase Elieta James Matumbulo Araka Munyakerogo ase kyombegeto kyagusi Elders Council karatubanyolete amangana ya umugambi umunene ase basigari ogora bakweta sendege achali yendege igo tuwasetogete sana tuwasetogete ase bintu ange bibere bitatu akemo ndosigete obugambi sana noli no muntu olenge kiwango kigoro muno tuwasigete igia kabere garwete nsemo yeite ya Nyanza gaga nakere kikaro toko kiligereria tuwasetogete sana karo tuanyoltanga okura somo bosokano ore ngomobe ono kwa niaba ya council yeito ya Busiyos kwa niaba ya basani bae kurugusiga na abana nona batamumayiti bale gotumia obugambi bwaye bunare kogamba ko etera segechesi igo togotoma engora yeito rambirambi yeito ugia se familia yaye abana baye abantu baye bose n'abantu bamwabo nga ntoramo nabarabu unabagusi na ende bune council yeito ya Busi Elders Council igo ntoramo nabarabu batawote basore